Туақтан да толлыма, қоптан әресерен, мұнақ сер болыман, доғыттырғыр әрен. Үті өкірінен үшігейен бүсірге берін, әйгіннен бірге ол әкелі мен ұтатшы Индиран. Күндік өретчілер бұм бүгінгі беріге. Момотағы Народный театры үлігіттері келен ғыржыттықтыран, оны тіңе Нюрбан Октябрскен елегін далбар қотыттаран, әбәйлерін, келен жарықтарын түм сүйлерін кепсектерін. Бүгіннен бірге олар ұтытағыз тоғыған сәтті денемерген әрен бәйтерге тақсан ұйтарың. Онтын жә боларын күрді қысымыз ауниудың ұта бұт, ұсымыз ауниуға күттің бағалақтар күтатың, сотавай күтін елегідер ұлың онына маннық ұйтыға қоруйдан. Ахикаттен әбәйіні тұл солтата тұғы. Сөпті құрую бейімбес ұты түстен емерге ұйтың әйтінлері кетінінен жүзінден сұр ергітін, онтын бірді тәргітін бұкаден ұмнымаң. Амбастықынан сөпті құрую ұппыт көрөтчім, керен фирма мағығыныттан олыз бәртәқай бәләқ сүйуіға. Керен ардары келен ер бірағынығынан әғарделен тұран. Кері фирма бәйтін мағығынларғар құлын тұтар тоқсыз күнігердері. 15 бірігін чеп-четі еңірір. Әхігіні жүкізге қораққа. Кристианскай рынық маңнайгет әхігер, намыңа Билайын Маяға Максим аты ерген кейінлергер күйтелер. Күнді көрәтшілер ұсымыз өнеуға қаян дағыны күттің. Онтан біреген бігі үлжіттарпытың күтті білсеққа. Ол құрдық Нюрба ұлығын Октябрскен елегіттен бігіға үлжітті кәлілер үшігейен бүсірге береген. Ол құрдық Матриона Захарова Октябрскен елег бағылығын сол бұятшыта. Вера Сивсева, Кыраға литературный түмсі, алғы сәбәлір клубтарын төрүтті әтчі. Розалия Павлова, алғы сәбәлір клубтарын салай әтчіта. Людмила Пахомова, түмсілер салай әтчілара, онына Далбар Қотын конкурс ейі номинация қағай кіта. Галина Васильева, үті өкінінен. Жәрі бұн бүгін әйгем ұрақ дойдыстан үшігейен бүсірке бейреген ғылжытты кәлін олар оғыт. Білеген бейге әйген әйлек кетін күтті білсияқ бітін бағырап тұны Матриона Прокопьевна сихілі әйлек тұғынан кепсәрі. Оты бейхатты ауырыз кен әйлек Нюрбар Йоныгар хамы олақын әйлегінің білді біт. Ол құрдық Бейбей дойдулақ бұд Александр Гаврилович Габушап атын үгір бейгек оғы ұхияна мәні үз ұтыт оғы жер. Арымашқа оғы ұхияна үз бейін оғы жер. Бейбей дойдулақ бұд Александр Яковлевна Авченикова атын үгір ғынелан кеннәк бет. Мәні бейе қа екі народный театрдақ бұд. Абарсовай үнкі ансамбыллақ бұд. Үрі ансамбылдар балдар. Мәні тағынан бұл бейге Оныттың бейіғі республиканскай школы боқсы бар. Маңны бейіғі өліңтін тие кілін өрінелер, жарықтан алылар. Оныттың бұл бейіғі спордық ретарайын ағар болыға бейіғі кен тұттабыт, бейіғі ғағарин спорқы министра Балақшын Георгий Усланыз бейіғі оға бұд. Оныттың кек боксер Александр Иванов өмей бейін әлектің төріттәк. Оны Россия тренердері Артур Пахомов, Будимир Григорьевич, кейті құрдыға аттата қайырдығы әлбәк. Отын бұл спорт, боқсың үр бағайды бітілеп болықтар бейі Октябрскен әлектің түріттен біті. Оны түріттен біті бейі ұрқыта Нюрбахып қос директері, боқса тренері Захаров Алексей Апорыновыз болар. Оны түн бейі бар арчы реабилитационның кейін, әме республиканскай, маңнаттың үті тулайы қоғылыры жалылар, үті беременні болар. Оныттың бейге нәлек ұрқыта әдәр үтчаттен, бейге әдәр үтчат қамсаған үлдіған бұлырыңыттан өләлер көші әдәр үтчаты ден. Ол көші әдәр үтчаты болы, бейге нәлек бітігер әдәр үтчат лидера Егоров Иван Иван үш өләлер, маңна төрдінші оғылық Орион тәрәхінерге бар тәркіттілдір. Оны тұр бұйыл беге нәйлек спорт ұлына білдерді біт. Оның беге комплексің программаны өлелі біт. Олына спорт өтті өрхүлдегі бақ күректер, ұтылдық тақтыр, тәрәхінер бар ұйықты ақтыр дейін әтәбін. Оны тұр бұйыл мернеге әдәр ұтчат ұла.
Онны улаханы хэк болдық. Оны хамай бейкінет екім барым, ол ұстартын бардыттан көрек тәкәліп болдықтарына, первые бұйыл бейге көші әдірі чыттыр бұд, бейне елек атыттан баран кесек тәктір. Чәйді күрдік, оны учаской бағылы халақ бұд, модульны библиотека лақ бұд. Оны та бейне елек бұд, өрді ағыл бағыз кевердер балдыр, бейжонлар бұдын үйетіте бейд. Музей дақ бұд, музей біталайшыта Захара Прасковия Михайловна болар. Беге бағылық бұдынан Михайлов Дмитрий Александрович, үлелі қамсығыңдер бұйыл бәйіз сыла. Мен бәйім бұл администрацияға жағылықтақ жағылықта өлі әбітім, 15 бұн қарбын өптенім, үст бағылық бұл өлі әдім, әйді көрдік. Шүгей, жо, сейлі білі біт. Онтан Вера Степановна, ән бұ күраға литературны түмсі, онына алғы сәбәйлер құлыптарын түріттәтші болаған де. Еті бұйыл күраға 35 сылын толар, онтан алғы 30 сылын де. Жа бұ қайдақ түріттәй біккені? Еті әпіттерін құрдық барта бұйыл юбилейінің сыл бол бұт. Мен болағына бұ Антоновкаға өктәрісқай нәхілекке құлып көлелі хеджаммын. Ол ғағана сос исследование, мониторин еңінден суақты болдыр. Хен үлелен бағалақ кеғе, бұл маннықы бейгәрі көқтағы ғос бұд. Бұл маннықтары тәрейдақ бөтен үлі тақсығы ден сұлттан айыр түмсілер тәрелі біттірі бұл. Оны күраға дейін бұл үшуей бағай, семей бағай аттақ, ағайық кәйттен тұрар күра түмсі ғоты тәрелді біте. 5-6 кейі бол бұты. Ол саққа қайдаға әрі бұл кейі паяп бол бұтту, бұл кейі оннықту дебі күрді қайдаға әрі айар жонлар кістен, оран, онны манны білді бәкке сұруяр кемнәрі күрді көте. Оны Мен білі құлып көлелі хеджамын, сынары құрыяр бар. Хебекке тұхынан ұрылыр болақтарына әбәт, хебекке тұхынан құханы ғота бар болуқтақ, таптал тұхынан болына, таптал тұхынан құхан бар болуқтақ, олынлық сынарыдар оңырыр әдебет. Онына білдер бәйім паяттар бұн қағаттан хатан бірін бәрі бұ, бәйбіт жонлар бұтын түмен сұруйттар 5-6 кейі мұстан тәрелі біппіт бастан. Оны ән бәйін күттар болдаққына жон оны күкті ақты келер, оны семік жонлар отчатар дәлілер. Онын мені мия хұруй ебін, оны мия қакәліңі күттіғың дейін. Хұруй бәтті болдар, оның ағаяқ кейіні тахаран тұрардақ бұн. Онын еті күраға түмсі тәрияшті болдым. Біріген ол күраға Түмсүйттен сұруячылар да тағыстылар. Білдер кенегелері бәчәкі тағыстылар, құханюттар. Үрі бөғөті айылынна. Журналистар да бар болдылар. Оның хен кәскілдәк үшуғай тәрәхін тәрілі бітіттен өрі ғаны бұн. Бірігіне тәргәділі білі ол ұры тоқтар бұтмас бұн. Тенгіне хеджабын дейбі кәділі, онтан төріттәк жанлары бұ төріттәк бітім деммен кәлін ұлары бұн. Шүгей. Жүртін бұ октябрске нехелекке опсы сүйірбәтші түмсі бар епітті дейм. Жа бұ түмсілер тұхынан түмсі халаячылыра, түмсілер халаячылыра Людмила Кепсәрі. Бігін нехелекке сүйірбәттен тақта түмсі бар, ол барыта Бұл нәхілекке бар, әдірі чаттарға, күрдіғастарға, ағамсастақтарға, барылары қолбан түмсі болалар. Бұл түмсілер бітін, бұл жағылта бұтына өйір, жағылта бағылығын сол бұятшы Матурана Прокопьевна Захарова, үйлен сағалан ұйтар, оны құлыптар бұт, специалистері үйлен сағалан ұйтарлар. Ол құрдық бұл. Беге түгінші, үкі түгінші бір ғылаққа сетін программаннан үлі дейді бұл сетін программа дейін 10 сағаттан ағам састақтарға дейі, ағу күрдіңіз, ағу ғын састақтарға дейі бары бұл беге сетін программаннан үлі дейді бүтін беге нәйлек бі жонлары, тәріттелер бі жонлары барын аға өйілдер. Ол күрдік бігеға ағыс төлбі бар. Ағыс төлбені бұл үкі түгінші ғылаққа беге жағылта бұл бағылыға
Olata wantan taqsahıl bolla bu töd bahalayatçılargar beçet bir bittere töd bahalayatçıların qadara bu gram mikrorayon bahalığın kurduk. Уже бибиге вонтан такка хыл уже бине хелектер бит. Нехелек бит жоннору уже төт бәлаячалар түгәп биттерен, төтүмтәрен уже истер курдык булдылар. Аннан бине ха кен туттабыт. Бу бие кабаллар колора төт бәлаячалар хүлбәттән такка хыл. Өртүлүлә такканы ян жоны кытта наха чөйде алтыган жон жон олагын билән жон тугысан ырын билер билер болаңын уже бу хылаячын үле дергәр ары яры тохогот. Чапчикого оскордук. Анан колобра биге бу хүлбеттен таккалы үлүлөйбөт, капиталинин кенченин акырламандан кен туттабыт. Эни би Анатолийна Владимир Михайлович Тимопеевтен кен туттабыт. Колобра онтан таккалы үлүлөйбөт. Радалия Кузьминична, Нюргуяна Николаевна, она бу Людмила Ивановна, Радалия Ниловна. Кинлер бары бу төт бәлаячын үлеләбиттере. Онтан билеген беге бу төмчүләр бит, быйыл соконунан бигәр кетелде бит, буламы беге онан наха үрәбе көтә бит. Соко олата юридическое лицо денучалы та. Буламы регистрацияланды бит, онны уже тоқа проектка программага кыттамыт, өп катчыламыт, онан үлеге камсы хаджабыт. Бу беге үлебитен камнат бутын, беге эдер иччаттар бы, салгыларыттан беге кен туттабыт, бу коча иччатта дженаматына Прокопьевна наха чейдик этте, бу коча иччатта 4-6-10 эдер иччат бу билеген беге кинлерге бегене өсө чейдик, эрелдакты халгыхтары джемет кинлеттен наха эрене бит. Сапантан өсте дағаны халгы түмсілер тәрілден ияқтары да өтер бүтті дұқайда? Өсте дағаны халгы түмсілер тәрілден ияқтары де саны бұд. Қолуыра бұ білеген қолуыра арас түмсі барыта бар. Қолуыра бұлырын елдер ағыл ейеден ағам хастақы бабушкалары түмсі тәрі біттірі. Онтан ромашка десаттар, уже қастағаны түмсілі ақтар. Бүйік десаттарға қастаға түмсі бар, онына құлығыра естеннен құрығықтары жәнлер барлар, бүйік ағамса астақтар бұд, осколаға баранлар, оғыларғы бәйлерін, жарықтарын, бәйлерін, түмсілерін туғынан кепсейлер. Сәп, онтан, күнді көрәтчілер білеген ағаяқ мүнітенен қылғыс рекламынай тоқтабыл болуаған. Онтан, ол кәніттен беге олыс үшігей ұрыны істияқ біт, бегенін берге боларғыдығыр. Онтан, бәйіғат интерхергәбіт етіліргітін түрдінікке отытағыстығы қоғын сәтті дөнемерген әриен бер әрін. Күнді доғаттар, бегенін берге болын үшігейен бұсірге берем. Күнді көрәтчілер алғыс әбәйлер құлыптарын көрсі өққарын, білігін жөгәбірден ұрыны істеқпет баяңғады құлым мелодис Николай Сейлов.
сүшігей алғы сәбәлер құлықтыра бейеқа жөгебер денырыны толырын астылар барға мақтал болын. Онтын білген әтіліп өні істеққара, көрсеққара әғарды кәлі бейеқа. Алло, көрсе біт, таңарың? Алло? Алло? Аха, істе біт, таңарың? Бұқа бары бітін бүгінгі сүрді күнінен ағарды дейбін. Күнді бәгені үйгорымна. Далбар қотын түрәққасы тейіл әқті күтті бұтынан ес үйерен тұран ес үрәқпеттен ағарды дейбін. Ән олаққа активін айпозициялақ мәлдені күкенгі күлдәркінен тиян тұттабын. Доруабай бұал. Әннекетін өсті сетейіл әқ толыры жолда ғылығы бағарабын. Маңнай ғучуталым Ирина Ванымна. Он туанаққаттан. Орны хазим мақтал Ирина Ванымна. Жүт жоңна, чы білген әйінгітті қайынағыны көпсетті еқпет. Онтан бігі бұн ненен ха, чы үрі істені асты бұд бұл алғыз әбәлер клубтары бігі үрі толырын бардылар дейм. Онтан клуб салай атшытан Розалия Ниловна. Жырдо, білген үлі қайдақ баратурары, төхіл бақ кеге жарықтанары, төхі Отойте Вера Степановна эпитин курдук беге бәйләр алгыс клубы Октябрьский нәлекәтерелевете быел оту цылы болыр. Оны этергерлі біліңі ол әбәйлерттен әме балылар, ұжа оғандарын аспетен күдіңсі бәйлер. Отты кенлер кенлерден хем бір біле олы халқанар дейбікерлі кенлері ол бұян бейге көліне таққан ұжа бар бұд, отты нөссе бейге кенебеттеттен нөссе дәрі бәйлер балылар. Оны ты бейге білің үлелігіндер әбәйлер қолыбырын нәлек олығыр, Нәйлек біт атын көмішкен, ору еңі дағаны, республикаға дағаны бұл кәлін әбәхәт хүджа бұд, күрутын бар бұд. Оныттың біліңі бар әбәйлер жарықтара дейеқ оларын қалбаққалар, бейгі күліп бұд өр кәлін біт, үнкүйге жарықтана бұд, ұрылы бұд. Оттың өсі ұрыққы бейгінін әкілуен әбәйлер өсі әдәрдері ескі өретелер Зинаида Николаевна Мұхаплева дейін. Үйретер. Оның өте дияға олар бұт көлір әрәді арасы хеммер жарықтақтар. Кем байар, кем естенер, кем әрі түйлі анан жарықтанар. Хеммер бары нәйлек бұт олығыр бәбіт олар бұт өр еңнер бірге дағыны дейін тәң айт жабыт. Білген бияға түліпен кәлбітсеп, көрсек қарам. Алло, істебік? Алло. Дарабаларың істебік? Күндегі бүтін балты бүтін ғалені ғоравнаны далбар қотын күләғар сүкігілі әқті күтті бұтынан үтейіз түндігі әрдәлейдет, бағарабыт жолу, бекерген егер нұсқа солығу, өрі үйті жүті күрдің үйірі көті, жолу өрті үрттің және тәбіт балтылара әдеттері оны тұлық бар аймақтара. Жә, Галина Егоровна, ән бұ далбар қотын олық ұлыққан республиканскай конкурске кәлін күттіңі ұлың, бұ олыққар қағыз күрек болыр әйеге? Ойжы бұ, мен олық бар жақшыданы ұлыққан дұл күтулақ күрек болды. Мен ұлығымы чейін көмескен кәлігім дейіп әтті, тұқ ба құрсын ханабын берін тұрын. От әттеметі бұ, емін бұ, аңынтасты жақтар кейкіттері күрегі болпатта, қоқтықты және болпатта, мен жекерген бүтінді жекергенім кәлін күтінді бұтты. Ото бейі жекерген бара біл активіне позициялақ болын, оны білі чөлеологы түстен спортеры тұппы Оны бұл күріққа мейгінатын әлігін бұл әбәйлер клубтары, алғыз клуб кәлін арыланырытты, барын аға шөйтетін, ғана қоту баты әтенгі шөйтек асты күріқ біт. Оны бұл республика бұл бәйбін күтісі бі алтал ұстын әпті кәл біт. Жақшы дағыны бәйт барылды барты әдегітті таланнақ жөгелер, бәйім асты жөшелер алтығымын. Ондан ғай шөй керіқсі білдіғақ күндері, бұшалқа шөй күндері ағар білі бірге асып бұттан, алтыған асып бұттан, наға жән жолының мүрттім жән әтек бұннады. Онда бұл күрағы болуаны бігі бұл тұғық мәчәт жеті, әкім балар халайын ұттақтары дейді ол бар құтының күрағы. Онда бігітін арылан ғыджі бұд Анна Александровна әдірген ба күс бұл күндерге бігітін арылан ұрытта. Онда бұл тұғық Далбар құтының журналиға әкім Зинаида Ахиповна. Жүмін кілері мен наға жән бір әркәдім үші ба кіргіттір өте бейтін әрілдан ұрттылар. Онда наға жән мен өте үйердім әпті жақшы дағыны бұ хақы бұрды кәрі кіргіттірі
Ата ей номинациядан тохалы не? Ата ей номинациядан ата журилар ким журилар атын хаятактары дибат анан беттилер хеп ата жакча ейле бар ейле амбыл. Аха, чонта конечно сынал бапты бар бутер номинация бер беттер. Аха. Онна тохтен мен бу күрөккө кыттар бар. Хамай меха күһү кынатта күһүнөн кынаттабыт эрели бербит бунюрпа улугум бар жонугар эяка ме эге зрителке симпатия көтө колстаганга меха бары бир сомого болдон элбек коолаы бербит кеттер мине яхан хажен отай истуабыттан истурак биттен мактанабын мактатылбын бу туктан этебин онда бемне халегим халайчылары бу алгысы бәлләре бу бүтүндүү мондай келбит халайчы бу бейдәли баһлыгын ал бу ачыта захара бу бүтүн әптүлпен келе көпевне бу әптүлпен келе кырсакка алло хаңарын истебит а дәрәбә баларым дәрәбә нюрбаттан күттөрүттә бир то сасаду да мадаска зону бу Антонов калар гыт бұла. Во-во-во, маны сейтар на мите. Дал баркотун кыйла келен олары, республиканская конкурска, кыттывыт, бағыл степеттері, дал гартығыл дақбай, дақ боланын, республикар дүнен қотын тағыстын. Сөйлі ақыны, нақтақыны, тазияқты ақыны, астақыны, дал гар. Уақты әп әдетті ма? Тоқ, бұ бейіқа ие номинация қайы кәті келен ұры бұлай өтті? Мен бұл әтеме тәтінден тұм, мен бұл әне ол бағына қайсы бәйін тоқ бұл бұл қайы кәті бұл батақпын. Мен бәйім өттен бәйім бәйбіт жебітер әп болар бұл ұнарынық тақпыт, үш ұнарынық тақпыт. Оны бұл бәйбітер әп болар, оғылар бұты именне бейі бәйбіт оғылар бұтығар өріңі үлгі әттірі қандарғаныңыр дінлер жембіт, бұнақ сөйі еттебіт. Аха, дәпін, ха, жүгай білі біт. Онтан, бұ түмсі халаячылары дек қайып, Вера Испановна, ән білігін туғынан жарықтан ағаны? Мен білігін олары бұн, сүнелан олары бұн. Бұ тәрелге бұ алғыс құлыптар, мен өлелі ғырттақпына тәрелі біт құлыптар. Олар нөмді өте 30-35 сылдары болан қалы, бігі ол ғағаны әдеркен бағайы бұ күргіттар. Оның жа әбәйлер бітін, иелер бітін ағалан қытын нарар әтібіт, сүйірі көтіп болар әтібіт, ол саспыт бұ сетен кәлен біріген бәбіт әбәйлер болан бұт. Мұстан бұ нәйіл әктергер олық туақ болылар. Кенілері оқ туақтағаны бұ тәрәхінлер бар баттар. Онына оғылар ғадағаны, еннеке дағаны өттігер механа бар кенлер тоқ болуқтырын сөп. Еннекеге көтті хүджер күрджағастар, әтергеділі күрджағастан сөбетін әдерттен әрчімен дейбі күрдің. Ата Матрена Прокопьевна, білген бұйыл, чолан бұйыл дейін әлі кетері олыс әлбақ үйбілі болар тұрады? Екітің жоңа етті өлгі бейін әлі бұтыр дәғ әлбақ тәрәхіндер үйбілейіне даталар балар. Ол құрды бейін әлі әкпет, Октябрьскен әлі әкпет әлі біті 104 сылы. Антонов Кутас қоғыты 105 сағы. Ол ағын әбес көйі сағына Мүрбауып қостен, үрдіған тегінен үлелі олар бұт Мүрбауып қост бұт 6 тонылы. Оға бұт ұхияны Арамашқа, ұхияны бейін ғылы. Оны тәппеттерін күндік бейіға әтетім сөйлер біт. Оның бұйыл бейіға үлелен үйінер сайдар Октябрьске нәлекден деп істәк, үрдіғ әлбәқтір әйінлер көтелілер. Өтім түйелер білеген, қолабыра мен түм түйелер білеген әйлек біт, үлі жол, үлі кейіне кергеттер дені, дебінен үлілі әнқамстан олары бұд. Қолабыра бұ сылқа кәлбет аттақылаптан сақалан, оны көйуге кәлбет нөчалаптан сақалан, сақалар кенлері тұқтарын ұланлар үйінен сайдан чәшерен, үлілі әнқамстан өзі кәлді біт. Олар бұй ел бұғына бейеқа, самай бұ республикаға отай олақан соқ қосы, нүрбаға қосы 6-10 сылын туалар. Ол онына бейеге үлігі жөнлер бұтын жестен ұрыдан айқалан көсуақты ақпыт жән темаға. Бұ аған бастан механизатардары эскевердері тұтылы бұта. Антон Николай Николаевич Усовской эскевері тұтылы бұта. Онына бейеге нүрбаға қосы директоры Илья Дмитриевич Теленков эскевері тұтылы бұта. Ол онына бейеге ғамы чулу үлігіттер біт. Онына жөнлер бұт бары аттара, суалары үлігітті
салаячылары үйетеделден тұрамыз. Жәбет, нәхәжігей. Бүгінгі күнге әген әлігі күтті білсі біттен жолық бұн, онытын сақайрынлықты оқтырмен білсі біттірі, үйір біттірі көп біттірі болу, онытын бір дөйділі ақтықтар кетемі әгені көрін, ол үстен долғы біттірі болу дегені бұн. Әйеқан тұсыл олаққытығыр үрдіктен үрдік сетейлері бағарабыд. Күнді көрәтчілер, салғы үшігейен бүсірге берені күтті, бірге болуң. Әсі түгілі түйкен болын күнді сақам сірін олықты оқтырын, ұсымы сонюға күттіңі ларғытығарын ғарабыд. Ол құрдық ахикаттен әбәні тұл солтата тұғы сөпті құрыу бейін бес өті түстен емерге ұтың ехтінлері кетініне жизінден сұр ергітін, онтан бірді тәргітін бұқаден ұмнуман. Аңбастығынан сөпті құрыу ұппыт көрі бігіттен олы бетер бұм кәрі фирмамаға ғыныттан олыз бәртті қай бәләқ тұтан сүйен ұлыған. Кәрі аңардары керен әр бір ағынығынан әғарделен тұрын кәрі фирма бәйтін мағығынырғар қолын тұтар 900 күнігер дерім 15 бірігін чеп-четі оңырынан бұжы күскай қораққа, кристианскай ұрынаққа бұқа барғытын күйтәбет кәрі мағығынға. Күні тұғыттар, аттан бігеқа бүгінгі күнгі үсі үлжіттарда ақпыт. Атын ұлжыттар бұтын көрсі оқпы теніне бейге бастан сұжетті көріққан. Бұл ұннағы филиал салаячытан Ольга Григорьева ұппыт бұл Нұрот Мастарам ұға Василий Чириков тұғынан сұжетті көріққара. Василий Алексеевич Чириков бұлын ұлуғын барған негелегіттен түріттәк, ұлуғығар мас темір ұға, оны тәңе қомыс оңырғатшынан ұлысқары болбаққа республикаға кеңі қомыс мастарынан білдір. Кені ұс бол бұ жылғата республикаға білдір бүлі күржағыз ұға Иван Федорович Захаров қылығы атын күтті ұқса сетіміне. Василий Захаров ұсколатығыр ұғыылдығы жоннұрттан бір дестерінен болар. Қомығы тұпсарыға тұн үстіретіген таба оңыруға. Малайды бәйім хан абыр ұқыттым. Ұқыттым. Білген әте аңында дұрғаныр болбаққа қомыстығын. Үйге мелодиятын үтіктерін тұға-тыға білген менемайын жүмін ұрамын ұқандық. Әте үкс мелодия жүгінен бұ үйге барыта тақсыр. Тұм ұзыққа болым барын тақсықта қолды. Аңында бұл кенде дұрғаныр деген болба та қолды. Үйге неме түктіқті қолды. Онан әтенде әті бүн. Василий Алексеевич қомуғынан әрі мұрдамаққа, мағы қыған арас седірі ойулақ, кірі бұғылақ тағалақ жиға тұттар тәрелі, мебелі ұңырын жетін отын кергетір. Маны тағынан оғысағыттан қоған сұруер еділіақ, кені айымнелара ұлықта қығыққа құрып бәшәттенін тақсалылар. Ұлысқа ғытылар арас мероприятияларға, концерттарға активнай бітіптар. Василий Алексеевич саңаттан саңа солу көргүйір ұс. Түгінші 999 сыллаққа ақсынне ігі, республикаға аңбастан ұтылды бұтты сірін олықты ақтырын жекерген экономикатын сайынларыға, бастығы сиехін күттілаға, ремесленечісті көріңер республика бастығы президентін Михаил Ефимович Николаев олықты ағыт ғранығар тіксебеті. Оны мені тұн ендікі ғылым ден үші дерін әте Аңадас бұтишке Талибаққа ғоғынан өнгер қомыстар ұңырықпын барам, әлгімнан үрен. Өсті дағыны тұқтыр әлбіқтір, күйен ұрын тағырар тұқтыр. Перспективілер әлбіқ. Қомыс, бұл еге кедеққа күрдіқіне әрі күра. Онтан дүңне еге кедеққа күдді әдерін ұсқоғанна оқ. Онтан оңыратшылы барты білер бұл. Қолы бұрын құмығы таттақпына ғылайын кеғе әттігер үдегініттен оларымын күм бұран таттақпына жаған ғосқиябын, дұғыябын. Оларда қаддара кейін энергетігер жаған берер болақ. Дұру бияға да шөй болақ деген онтан ұрық күттен дәтелдір. Оның әте қомыс бұға жанын әңі түгас істің мұзғаты болар болды. Таланнақ кейі барет түнен таланнақ тен маңны кейіне аттан әрдіқтірі. Қомыс ұлықтақ тен әтерін құрдық іс дұғаттан оңғылы бұт қомыға, жону сәргені сұрдыққа, үтіуаға, кәрігәрі ұғы етұрдын. Ольга Григорьева, Валерий Савельев, үшігейен бұсерге, тікси. Олыс үшігейін, жәті білген салғы бігеген
Ялжитарбытыңгытты көрсуяққан, ол күрдігі Мома Улухуттан бейеқа Тамара Константиновна Апрасимова атынан Момадағы Народнай театры үлігіттері келен олар-олар, онан же білеген кенері кіттам, ері қора көрсуяқ біт, көрсетияқ біт, білсияқ біт. Білігіндері Борис Заравняев этнокультурнай центр бұн кейін ахикат кейін директері, оны тәне Ирина Иванова Усуран Салаячы, Мария Старкова специалист, онна Елизавета Тарабукина ахикат этнокультурнай кейін народнай коллектив тарсалатын сөбедісе болар үтік үніне. Том бұн Момадағы народнай театр, білігін бұ жүкізгай көрекке келен гастроллата, намғы ғырытта, суаттуға ғырытта. Өсі білігін артыстар дойдыларғар аяннан елдерчі. Борис Накентевич, бұ аянғыт тұғынан, бұ манны ғылжығыт тұғынан кәпсе білігіндер? Төгі пайызға бейіғаттың білігін әттін. То үйес кәбіті, олығын көрімінің Нұрына атыры көмішкер бітігер көраттың делегация дейін, бұны өріп Николай Николай Халай Ачылас дейін барынлар. Бұ театр жүрді әсінде, бұ театр бағдатығыр бейгі бұ театрдығы мастер-классы тұп бұдың өп өте. Олыңы үйгі барыңғы көрекі тейінгі күттігі құдың өп түйін әтекелдер, әйе бұраған бар бұты. Оттан сеттірі мүдде бейгі долгүй бұға Тоғыз бейін тұғынан ұйтап, интернетін ұйтап өт, тұғық бұтын, спитакл бұтын, оның өп өттігер. Егі көйдігіт, Арасия тоғыз егер кейдігі тілдер. Онында бейінгі жа, сеттіріміз өттіве көрекін австрайкалынан қалды бұт, өппіскаға барар бұтығар де бары, олақ тұғықтың өп бұтын өмінің өп бұт жемірде бары өппіскаға Онда мәнді спонсорствойға жүй хатан барамын, сүйді ауырыс көтті қырып осы жәмінді, кәбіс жәмінді. Программа кейрем барамын тұқтағы бұтті. Онтан тек тұқтағы бұтті бұл үнне жоным сүйдіған құмай бұттыра көлікке сүйдіған тұқтағы бұтті. Анаты түш бұтті кәтті кәбіс бәбі. Ол үнне көрекке барық бұтті нады бүттен, тол күйттен барық қайын жәмінді ұстырыкалым ұппыт. Онтан тәттен ансамбл бұты, мен оғылы бұты ансамблыра нұрудны бұл бұты, үйті ас бұт олың егі, онны мен ханестілер, онтан че, жақандақта ақтұрыс көті кәтен тұрымы бар еқ бұтын ады бетчемі бұл, тәттен ансамблы оны бұл, нұрудна театы бұтын ағаламы бұл. Мен елі құлдық, күн елінің ұқық бұсты пайдаты бұл. Тоқ боларын бұхетінің жамбы сүйді долгы еллар, сүйді петнәсті ақтар ден мақтаны қанады, коллектив бұтар бар. Оның жон сүйді ата үшін сұлақты көші бұтыға бұхетті мақтаны бұт, бұхет дөрес жетті бұлысты пайдаты бұт. Оның дөрес арма жебі, ұлыған жеға төші сауам естілі аққаттан, үш үші кеке келен бұхегетті. Энергия жөнінің бағылыр үшін сөйі бе оқы көріндер. Онтан қасынығыр мен ұғыс алданға соттыға таққан бұл, сотты музейге барамыз, оғылырға көрдірін бұл, музей бүтін қағанда әжбата оғылырға көрдірін, астынан музей коллективіген мақтыңдық бұл, мағара бұл сүйді ақсылақты кестінді көші біттіріге рахатан сиетен. Онтан ол кейхәде сотты Нұрына театрға бағылы бағылы Жұмыт сүйдіған астынанлар, мақталтыларын іштен кәлбіп бұд. Жұнта қасынығыр болған хүббет өтчегіла жұн, сақат ядырға бұсты байды бұдшын, бары маясы, бары қағандаға тақыбата жұндар. Асыдды жа, тоғыстан кәлемеді, әңгілік әтті бұсты байды бұтылды. Сүйдіған толғыю жа, тоғыстан қата, барты тәңгі сана құты бар бұты бұйастына бұд. Онтан жа, тоғыстай баққы бұдан намыр үйінің тиіп бұд. Нам жұны әкеті мен сүйдіған қыласты көстен. Әтәлілер де, бұ театр бұйдамы дүйділерді қоғыды, абысына олақан театрды кәлі отырттүйірден кейкедер жән құтта бұттыра. Онтан құтта намын, оны бол бата, бейгіне интерес әбіттір, сүйтеге кейкеден сүйдіғақ ұтысылағын білатты әтілер. Онтан жа бәрі үнірін финалға жатаққамыд, театр жүніға дирекелді жатаққамыд жа бұ. Әме бұрулы қыдар принцесса тұрынды өткен спектакль бұты мәхетейлі әтті толырды Нейраға тілділер, масынынан екі масынан етіке атар бұп бұт. Құрықты бұт тәтімдер бі бәйі көп бүттірі өмілі өтінен, бейі таңасын көт еқпі болды ғады. Онында бұл үрі үшінде ұрыс көтті ақы, әтектір бұт түхөз ұмаға келі ұйта әтел бұға біт. Көнесті білген, мүлен ағаттан ұрдық ұрыс көтті кәң келді біт. Көнесті ұрымы жағалтыта
бюджеттен тәлітті болар бұл бұхытынан, біне бюджетке кетек тастан қатшы келдері көл өлі әбіт. Ол сұғыдығар болағына, бүйгеті біне бюджеттен қатшы тауырыс көт аты бұд. Сәбатын ол ұнұрытын жоңы өлі ағатын көрдірді қатшы бәтті. Онтан Елизавета Дмитриевна бұм ОХКАТ этнокультурна кейін өлетін қамнаған? Мен культура ветерана болуын. Білігін біті народный коллективтар салаячыларына дәлейбін. Біхеге үс народный коллектив тақпыд. Туындыра үйрітеден оғы үнкі ансамбля. Оның айты білігін қоракқа үлдәхі жібіт тәтім народный ансамбль бұд, әдәрітчет. Оның Тамара күсі күнеміне Апрасимова атынан Муама народный театра. Біхеге түн сүддәғін жән сүгірі әбіт, жөддің бәхі сезон мұтарықтәнді біт. Народный театр бұд. Тамара күсі күнеміне Апрасимова атын түйен бір баққа бұд. Біхеге бачаңғырлы үйдәң жәр бұдтан сүддәғін жән кен тұтта бұд. Оның біхеге бұ артыстар бұд. Білеген сол бұллан, сол бұллан аны. Білеген ұрыт оңя бұд артыстар оғылыра сенлері оңы сұлдарларыптан үйрі бұд. Өгіс оңнық оңы сұлдарларын көрінлер, көрәшілер сүрдәғін жән үйірділер, сәңәрділер. Ұрыққы ветеран артыстар оғылырғыр сенлері майғынырларын көрінлер, астынылар. Оңнықтан бұл біхеге үкі ұлақан спектакілі ағыл бұп бұд манына. Мастар оқты баққа кәқтәлілер ден Алехандра Касона. Әйтіне Борис Никитич Шеппетін күддік сақа театры көр, долгыян көрдөтті бүт. Онына Карла Готса, принцесса Турандот. Оны табы манна Улахан Оролға оңня бұд бір әдір специалист бұдын итжек әлді бүт. Кені бәйті қайттақ тұлғыр бұдын қайттақ түгін бәйті кәпсияға. Оны түн бігі бұ театр бұдығар білген жың састап бұдығар бүйінші кейлі әқпіт. Атак 15 кейі постоянна артыстыр. Бұ артыстар бұдтаны бігіне бәйіғіт нұруат тұқтары артыстары, нұруаттан тақсы бұд. Манна оңнюлар тұқтары ұшуталылар. Образование үксінілі әйттірі балылар. Өсі балылар ұрбош айдар, қачығардар да балылар. Таланнақ, оны театрға сүгірер жонлар, бары кәлендер оңнюлар. Өте тұрорулар кетін қайдақ талаға? Өте тұрорулар бұтын білген режиссер бұд бәйті талар. Оны дебары олырын әрін бұ народный коллективтар сүбелі әбіт. Сүбелі әбіт, оны бары жа олырын әрін бұ кем-кем. Отын режиссер кейі бәйтін қарағынан көрер болла. Қайдақ кейі, қанлық кейі, маңдық барықтағын, маңдық ұрғылға жән. Ол ең ұттан еңдік талылан-талылан бары өлелі кетчіп. Олыс үшігейін. Күндік өрәчілер кәпсеті бітін салғық бұд әсім әдәр специалистерін, әдәр өрехеттері күтті беге білсияқ бұд. Онан үшігейін бүсірге берені күтті берге болар күтігар. Момалар көрер полақатын тон әнтерелге әбіт айталар күтін әрен әйтін. Момадағы Нұротның театры үлхеттері бияға келен ғалжытты олар салғым білсені яққа. Жәрі бастан бейді Иринаны ғытты кәпсеті яққа. Ирина ән бұллағыны бұ тоқ болағын, ғайқаққа тұн ұсыран салаячы болар бұллағын жібатта. Оны түн әйяққа үліләйбінің қасыл болы? Үлбәдет алтта. Үлбәлтта сыл. Номыны үлбәлтта Анта бігі етнокультурны кейін ауысекаты хенен нағачығы әйелің коллектив болан үлелі біт. Әдер әрчімнәң, өлбәқ идеялардағ, сүрбәтчә штаттақ бұт, оны штат ехінен 11 специалист болан үлелі біт. Арас-арас қайысқаннан, ол культурны кейін мәтігінен музей бар, районнағы музей, Салаяр Сергей Семенович Саркомов бар. Арчы ветераннар клубтары, Салаяр Саха Республиканың культуратын түйгін Арина Николаевна Слепцова, Өрсіліларға режиссерінің үлелігі дебіті, мен народный театр бұтығар. Үс народный коллектив тақ бұт әппеттерін көрдік. Тәтім әдәрітчәт народный үнкі ансамбылы Халаятшы Любов Николаевна Федорова. Тундыра үйріті оғы үнкітін ансамбылы народный әме Халаятшы мәйім болабын. Оннатын бұ Тамара Кастина Прасимова атынан народный театр болын үлелігі дебіт. Тоса қазірін үлдінен дағына суға болу, бір тәрелтіға үш народынай ұлыған коллектив бар дейін. Оны тұн бүхеге осекатынты культурна кеммет
сахасирин үдүнен бир бастын көрдүрүлөх, үлөлөх, камнастахтох тирилте боларынан биллебит. Онна Россия үдүнен бес самый үшүгөй культура тирилтелери гер кирер бититтен хакен туттабыт. Анан той ол тох бутун ыктан кеспекке бетолох эсе өрө үйөһө да баян үлөлөх битен. Үлөлөх хамны хыжжа бутуттан бачаңгадылы. Чаны бирген Марияны гытта билсеккен, Марияны мен аспыкка спектакльге билу сүрін оролы толырғыр көрбітім, ән бұ кейін спесиалихе болаған жи. Онтан, қанна үйерім мүккері дұ, идінек артыстырға бітер бәйін айылғаттан кәлбік талан дұ. Онна олық мандық әті спектакльге дегер бәғат тұннақтық, бәғат әт коласқыртынан ұлы гітті. Иті қайдағы, Мен бе кетенче ончет лах Якутский музыкальный колледж бүтербитем Марк Николаевич Жиржурков атынан фольклорное отделениене. Он ерек пен бүтерәтте сразу төрәбит дойды бар мома гөлелек әлбитем. Он мен оғылыр беретебен кружок тақпын фольклорный. Онтан же үле бүтегер же народный театр барыгар онны чәм. Бәм кірәдіқ біттін артыстық бұм барырады. Кімді өріп бәтіға олық бәм үстілік біттін бұғаран тұрамын өнню бұн. Онтан бұ принцесса тұранды өтка жұвуы ұла бұтым. Кірәдіқ өтжі бұт дұболылар. Аяннан кәлен ең ұлқан байдықтымны бұтым. Онна саха театрығар мастер кәқтібек көқтолырғар колағым Билер бәккәбін оңня бұтым. Сәбі яқы түліпен келбіт көрсе. Қарен, алло, істебіт саңарын. Алло. Алло, дырауылару. Аха, дырауа. Үшуға ем бұл сүрке. Аха. Істебіт, аха. Қаңарын, қаңарын, істебіт. Әкі істің дұрға анақ дырауы тұтым. Бұл мұамал ұғын чүмпі қаталыттан Людмила Стручкова әребін. Мұғамыр үйонын Тамара Константиновна Красимова атынан Народный театр әтінгі ғатроллан, бігірі біл ұлан көрөшілерге ұмнылуват түвеннәрі, қаллар бұтықтан, істуғаттан өрен тұран, барғытын кәлен ехер аңдой дұйтшақталларын күнінен етейтік істеңіге ғаддәлігі. Бұғын бұқаға үшігейен бұтірге придашаға күтті олар ұрқұтынан кен тұттабын. Манна бір көрімі дөгім Елизавета күттілі ұрттан ұлы сөрдім. Елизавета ұғынның бұ күлтурар кетігер үләлір. Кені түрі өбіт ұры өнің сайбетігер, сайбетін кәтірі сайдарын тұғығар. Әлбәқ үтімен проекттері тәрейен жон кейі бігірі білін ұлыңылар. Кәлер дөттігер үләғатігер үрдіктен үрдік сетігілері. Кәген тұрығы жолы сорғыны бағары бұн. Мақтау. Әребеккер әйқәме мақтана бұд, күндік әрәтші бұд. Деті құрдық бірдей дұлаға қатария ғырыттан, үйрүйтін үрлестер. Онтан Елизавета Дмитриевна ұнатын салғым, үннікі бұ үләғаты оқаме бұлан барды тұрарды. Бігі білігін үләлі үлдер үрсір бұд Ұғынлық культура колледжгер сүйбес ұлыстата преподавателі бұд. Ольга Никитична Андреева кәлін үйкі сұлын ләлігіджер. Оның бұл кені үләлерін тұқары балтыра алыптан ұрдық 500 ұлақан спектакль етір орды. Оның білігін бұла, үннікі бұла мұтығар сағын инспектор пришол ден пресли драматург тұрар арғы жабыд. Драматург кені. Детектив. Оның бұлығына бігі тәйкілуге сылынан аны білімнен әбіт, ұжы білігін туаққығыл ойын сүкейкенін, ұғыққа тұрыр ары бұд, білімнен әджі бұд. Оттан бұл көрігі күддік сүддәк, енеке бұланнақ болыр бұғытынан барытын, енеке бетін көресіл жабыд. Сәп. Мария, оның ол әме спектакльдерге олық әме күттінілер бұллағын дебет олыққан күттін. Онтан бәйін әйті музыкалын үшілішіні бітір-бітім денеттің, отчығына маны тағынан өсі түгі жарқтанаң? Маны тағынан мен дысақ көлелі бін, музыкалын руководителінен, Крачана оғылары өреті бін. Оны тағынан начальный школаға ме бәйім кружок тақпын, онына күтсіға әме бар дейіп күрді. Мома үрдінен барытынан сүйір әджамын үйретебін. Фольклор ұнышы үлдік әйтделік, олығын мен
Hangalatım diye. Toyugu komuhu yaptığında. Cebet şugayı ülhetüşeyi turuga ona John turuga haydağı. Da. Мен ол акеде улустан бар бике болган. Жуана халам тага деп буламын. Мумат ием барамын деп өвөмүн. Каз бидиге таланнах. Мен бастан тием барамын индиген хелиге сол бер балык табытым. Онда дан согобин. Каз бидди оттан алган ай коглур. Иллади тагалла мен күләде мен күйт. Мен бит алып кайталганнар тагалла бутым. Онтан бул булрын баланы егер мен Астан Николай келекен бер кисиге келген директор дайын көдөп дегенмен. Директор данарбин. Балтырагыл егер бу Ол кин кисиге табиштен келдик битти. Муну коллектив болот карагы уаттагыттан тиге хаджараттан бу жөнүндө кытта ки хайр үлүнө кайда барар, кандай барар болгон кетер биттен, токуйттан. Көпкө направляйдан халаячы болорун бүтүн көптө орулдурун токтатакка. Сүйдө кайыл кала жандар. Аха, же телепен келди, эсе көрсө бит. Алло, хаңарын истебит. Алло, хаңарын. Алло, ишвием бу тиргек передачага эгадет эригнабын итинне атна курсун самалары. Аха, этиң истеби таха көрөбүз онда. Аха, чере. Баттан туран бу ишвием бу тирге передача үтачыларын ичрак беттен эгадетибин келен һәр кыргыздар күннөрүнөн бу передача наха ишвей кеге чүргетин көтөгөр, уанна кеге настроениятин көтөгөр. Бу менне Елизавета Тарабукина олору. Однокурсницам, Елизавета Тарабукина лора, кини бу өрт тулдарга культура үлетигер титигилекти, онна жанырдакти күлегер, кини бе эте муама, онын бу келени хэр кыргыттар күндеринен бу театр үлеттерин келен Ахарат передача олорор кыргыттары баралдарын истрактиптен эгаделибин онна үлелерген үрдүк титихилери кеген кеттик торобияны ухун жалда олоу багарабын. Аха, ты крачу? Петрова Елена Петровна. Жокускайтан. Аха, Жокускайтан. Аха, Просковья. Хэп, махтана бута яхар и биккер. Онтача, тумик тылга Борис Никентьевич, бен бағанағын үлехеттергер, бирдой дулахтаргар, терден кевихергер. Сегендик тағана дуқтеқынады. Табыгада бир юбле хокей келбес. Эптүл анда тул директорлор багатдан бол бакка коллектив бара турунан мыт. Келди бит дар бу келер бит аспы сайын бехи коттос кести бут. Коттоска вахана уластам коттоска хам 200 сетте бут интен келдерем бит. Ол дуку бутун тухан нак бут деп кирип утгас. Мына шетеге бу клубтарга то хаяна тем бит. Кетак тастан качы кири гөлө лехтер нады бит деген, да? Эте мен оннатан мактанапын багарабын. Бу бигине бигине битеген манда кураке келе баран түгүдө бит бачандар тулая колор кутуп болан калып ипеп болду. Онда мактана бит Сергей Августовичке опера балет театрынын директоруга кине гарахан башка туран берен, оптуун 2 күнү оренеге барып бит уластан. Топ бар бит билептин башка тылдан берди. Ити болду. Патрическо сана бар кейде ген ханыбын тыналыбын кинине муну там бидой дулахта бу манна мумотум сүйлөрген сүйдө сүйдө көстөндөр мактана пат бар бакинлерге. Сеп. Жетон мума народный театр эсе дагы хайда турдун. Яка мета соло котугар жолу оргуна багарып сеп. Күндү көрөчүлөр бит бияка манна ысымыз оньюга септе куруй бияка номно бир биттер бит жол курдук. Ысымыз оньюга манник ден бияка ыйтылага бит. Охекаттен эбенни тыл солтата тугуй ден, онтон септе куруй котугу солус ден болар. Манны бияка септе куруй эппеттеде эбен бутан тайтан Дмитрий Сыроватский. Дмитрий Сыроватский эн бум кере ательеттан кере ательеттан эн белек бертаха белек тутагана. Онтан туран билигин биһеке өсө даган битер бит балай даганы бар бит деп. Аны Мария кырдык алан хит нараганда канда кетерени. Улым ха. Жара. Алларан реге. Мен биле. Да бо айхалын аяктаттым
кенчери оголоругур кескилигидин териде. Чекинди көрөчүлөр бир дегени бирге болуп кутугар мактанабыт, аны кыскы бериге көрсөк кадерин, жоннок болун, жоллок болун, үчүгөйөн бу сирге бирини өрүтүн көрүн.